สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อเซนิลครับและวันนี้เราจะต่อไปจากครั้งที่แล้วครับครั้งที่แล้วเราสร้างวิธี API และติดตั้งกับ JavaScript หรือติดต่อกับ JavaScript ครับและตอนนี้มีวิธีถ้าเกิดว่าเราจะ reload page นี้ refresh page นี้ load page นี้จะมีวิธีแสดงสัญลักษณ์เท่ากันข้อมูลข้างใน database ของเราครับ so วันนี้เราจะเพิ่มวิธีถ้าเกิดว่าเราจะเช็คนี้ผมอยากเปลี่ยนไปนี้ถึง false แต่ตอนนี้ไม่มีวิธีถ้าเกิดว่าคลิกนี้หรือถ้าเกิดว่าคลิกนี้ไม่มีวิธีเปลี่ยนไปก็เราจะแสดงว่าใช้วิธีคลิกนี้และเปลี่ยนไปข้อมูลอย่างไรใช้ autonomous or dynamic ครับ so let's get started so source virtual environment then activate let's cd into our blog let python manage run server และจะเริ่ม live reload ด้วยครับ so source virtual environment ข้างใน window ไหมครับ then activate let cd into blog let python manage live reload และสุดท้ายครับผมคิดว่าไม่ต้องใช้ window ที่3แต่ถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องใช้จะเพิ่มด้วยได้ครับ so cd into blog และจะอยู่เท่ากัน so ข้างใน blog project ของเรามี comments มี API และมี API views update approval status จำเป็นต้องวิธีเพิ่ม update approval อย่างไรครับ so ข้างในนี้จำเป็นต้องเรียก comment เหมือนกันครับ so we want to get the comment the way it is so จะ copy นั้น so we want to get the comment check the approval status if it's true change to false if it's false change to true so ข้างในนี้let me just give us some more room here เราจะตั้งใจบน update approval status ข้างในนี้ if comment dot approval status equals true comment dot approval status equals false หรือ else if comment approval status equals to false change to true และ comment dot save และทำ serializer และทั้งสองวิธีนี้อีกครั้งครับ so let's control C and control V those two there we go so I'll copy the comment as well save the comment there we go so that's all I need และจะไปถึง URLs และมีคล้ายๆกัน path แต่ instead of update or approval status ใช้ update approval status และใช้ views update approval status so มีทั้งสองวิธี approval status slug update approval status slug โอเคไปถึง JavaScript ของเราครับและเราจะเขียนว่าอย่างไรครับ so ข้างในนี้มีวิธีของload page ที่นี้ครับ so let's move these comments want to call approval status และ fill in the right symbol oops so now I need a way to click the check and change it to X or change it back to the check เราจะตั้งใจบนวิธีที่นี้ครับ so instead of uncommenting all of that จะเขียนทั้งหมดไม่ได้ครับ so ในสถานการณ์ของเราครับไม่มีวิธีข้างใน JavaScript ของเราครับมี load page detail post templates post detail ข้างในนี้ไม่มีอะไรระหว่าง span ครับ so ถ้าเกิดว่าผมพยายามเรียกคลิกนี้ไม่มีฟังก์ชันข้างในนี้เพราะว่าอันนี้ load หลังจาก page load แล้วครับ so in order to capture this จำเป็นต้องได้ยินเกี่ยวกับทั้งหมดคลิกบน page ของเราครับ so I'll show you what that means so developer tools และข้างในนี้จะ let me get rid of the console data as well get rid of console log get rid of console log lines 55 and 60 cool perfect so ถ้าจะคลิกที่นี้ไม่มีอะไรครับแต่
ถ้าเกิดว่าเราอยากใช้คลิกข้างในเพจของเราครับ we're going to do something very very similar to above และทีนี้ document add event listener click และ e console.log e.target so ข้างในนี้ถ้าจะคลิกที่นี่มี written by admin มี p tag มี p tag ที่นี่ครับมี p tag ของ text นี้แต่ถ้าเกิดว่าคลิกบนสัญลักษณ์นี้มี approval mark แต่จริงๆอันนี้ไม่มีข้างใน HTML ของเราครับว้าวอันนี้มาจากที่ไหนครับเพราะว่าเราสั่งจาก JavaScript แล้วครับแต่จริงๆข้างใน page default page ของเราไม่มีข้างในนี้แต่ข้างใน elements จริงๆครับ so จะไปถึง elements และจะเห็นว่า card header และ card row และ column และเห็นว่าที่นี่มีspan ข้างใน span มี iClass ที่นี่ครับและจริงๆiClass inserted before here so this is an insert by JavaScript okay so เราจะเรียกนี้อย่างไรครับถ้าจะไปถึง console มี id คือ approval mark หรือมี class so ผมอยากใช้ id target.id so target.id เขียนแบบนั้นและคลิกนี้so approval mark all right so whoops if e dot actually เปลี่ยนไปนี้ถึง target equals to e dot target และ target.id equals approval mark console.log target so click ที่นี่ไม่มีอะไรและคลิกที่นี่ awesome มีที่นี่ครับ sweet so we have this functionality ที่นี่ครับ awesome คลิกที่นี่ไม่มีอะไรข้างในนี้ so here I want to get the approval mark awesome so ข้างใน approval mark มี target แล้วครับและหลังจากนั้นผมจะแค่ใช้วิธีของ parent node so ข้างใน approval mark ใส่ข้อมูลได้อีกครั้งครับ so ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ data.slug ข้างในนี้เพิ่มได้ครับ so I can add the data field and write in data equals to data.slug และเพิ่มข้อมูลที่นั้นด้วยครับ so when I rebuild this I can have my data attribute there และคลิกนี้ครับและมี data attribute มี slug ข้างในนี้แล้วครับ so I can pull the data attribute again so console.log.target.get attribute data และคลิกที่นี้มี slug ที่นี้ครับ awesome so I'm gonna cancel out that let me slug ที่นี้ครับ so if I click this now I have the slug so จริงๆผมอยากเรียกว่า update function change approval status so ใช้วิธีอย่างไรครับ so in here มี let slug equal to get attribute data และจริงๆผมอยากใช้วิธีคือ update approval เรียกอะไร oh whoops this should be update approval status ขอโทษครับ so ผมอยากใช้วิธี update approval slug dot then the data console.log data แต่จริงๆไม่ได้ใช้เพราะว่ายังไม่มีข้อมูลข้างในนี้อันนี้คือ async function คล้ายๆกันข้างบนด้วยครับ so we can just copy all of this data และข้างใน fetch มี update approval status จะเปลี่ยนไป URL so same exact idea แค่จะไปถึง update approval status alright so ทีนี้มี true มี false ถ้าเกิดว่าเราจะคลิกที่นี้ครับจะ console log data slug is not defined ยังไม่เพิ่ม slug ข้างในนี้ขอโทษครับ and if we click this now I have my data here ทีนี้เขียนว่า false จะคลิกอีกครั้งครับoh true okay false
true so false true false true so อันนี้เปลี่ยนไปแล้วครับ awesome so ข้างในนี้จะเขียนว่าถ้าเกิดว่าเขียนแบบนี้ใช้วิธีเหมือนกันจากที่นี่ครับ so I can use the same exact method and we'll bring it down here if data.approval status equals true mark it as that if data.approval status there we go and we'll see what happens so ทีนี้ true เปลี่ยนไปspan is not defined whoops ขอโทษครับข้างในนี้จำเป็นต้องเขียนว่าe.target.parent child sorry so ถ้าเกิดว่าผมอยากเปลี่ยนไปนี้ let's do this instead we can grab e.target I'm going to try a different method ขอโทษครับ so console.log target all right we have id ที่นี่ครับและอันนี้คือ target so target.class list so we can do target dot we can do these two statements again and we can do a target dot class list dot replace if it's true ตอนนี้ถ้าเป็น true we want to replace this with text sorry fa times with fa check the fa sorry text danger gov text success and I might have these backwards but I think this is right และเปลี่ยนไปถ้าเกิดว่าเป็น false อยากเปลี่ยนไป check ถึง times และ danger gov success okay so จะคลิกนี้ and target whoops ถ้าเกิดว่าผมเขียน target ถูกต้อง there we go คลิกนี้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  false true false true และ database ของเรา update ข้างในหรือข้างใน backend ด้วยครับ so we'll refresh this let me false ที่นี่ click true there refresh ที่นี่ true ที่นี่และ true ที่นี่ครับ so that is how we can update and get our backend connected together ถ้าเกิดว่าผมจะลบข้างในนี้ comment slug comment approval status ที่นี่อันนี้เราไม่ update dynamic so จะไม่เปลี่ยนไปที่นี่ get rid of that and now we have a functional backend ผมจะ load backend ของเราครับเราจะเห็น changes ใน real time ครับ so next we want to have a way to disapprove อันนี้คือslug นี้ so that's this one so จะ click และจะเปลี่ยนไป check refresh ที่นี่มี approval status จะไปที่นี่และ x ที่นี่จะ refresh ที่นี่ approval status ลบแล้วครับ so now we're communicating directly with the backend so perfect that's really it so ในอนาคตผมจะแสดงว่าใช้วิธีของพกพอง backend ของเราครับตัวนี้มี URLs และ views คืออะไรครับมีทั้งสองนี้ไม่มีพกพองไม่มีเช็คถ้าเกิดว่า user login แล้วไม่มีเช็คถ้าเกิดว่า slug ถูกต้องหรือ slug เป็น post owner ไม่มีอะไรให้พกพองข้อมูลของเราครับสำหรับพกพองข้อมูลของเราครับ so we're going to protect this with login required and some other things inside here แต่แค่อยากแสดงว่าเราทำอะไรบ้างครับเราแค่สั่ง update approval status และเราเรียก comment คล้ายๆกันข้างบนครับและเปลี่ยนไปถ้าเกิดว่า if comment approval status is true เปลี่ยนไปถึง false if approval status ถึง false or เท่ากัน false เปลี่ยนไปถึง true save the comment serialize the comment ส่งให้ JSON data club JavaScript ข้างใน JavaScript ของเราครับเราทำอะไรบ้างครับเราเรียกว่าเรียกให้คลิกบนทั้งหมด web page ถ้าเกิดว่า target มี approval mark ใน ID ครับเราจะทั้งหมดวิธีนี้ครับ so คล้ายๆกันข้างบนแต่เราแค่เปลี่ยนไป class list ข้างใน project ของเราครับ so I hope that was helpful in showing how we can now make our page more dynamic และคลิกที่นี่และเปลี่ยนไปข้างใน project ของเรามีที่นี่ครับและ save autonomous แล้วครับและ x ที่นี่เปลี่ยนไป
ถึงทีนี้ลบ approval status. So that's how we can toggle approval statuses. So I hope this was helpful. ผมมองว่าอันนี้ช่วยให้เข้าใจ API กับ JavaScript ใช้อย่างไรและใช้ backend ของ update และ dynamically update or dynamically approve or not approve comments. ถ้าเกิดว่าอยากเรียนเรื่องไหมเขียนใน Facebook หรือ YouTube ได้ครับถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนใน Facebook หรือ YouTube ได้ครับ and with that เราจะเจอกันครั้งหน้าครับ Bye everybody